see sügis on minu jaoks esimene 15 aasta jooksul, kus ma ei ole läinud kooli. Ja selle võrra tõsisemalt olen ma võtnud oma lubadust jagada iga nädal taas oma elu ja mõtteid teega siin YouTube kanalil nagu vanasti. Eriti peale seda, kui ma nägin, et minu otsus podcast pooleli panna ja naasta vanakooli vlogimise juurde jõudis isegi kroonikasse. Ehk siin on järjekordne nädal minu elus täis väga huvitavaid otsuseid, naljakaid kokkusattumusi ja klassikalist Maria väikese vanainimese kontenti. Me alustame ühest rahulikust laupäevast, millel eelnes üks rahulik reede õhtusega. Ma olin üleval suhteliselt vara ja panin end valmis, et minna täitma oma suure õe rolliga kaasnevaid tähtsaid kohustusi. Täna on Laura sünnipäev ja ma just sain talle lillad. Kui mul oli nii loll moment, see lilladädi oli mingi, kas on vaja pealt ka ära pakkida? Ja siis minu automaatplaat, kuna ma ei kannata ju mitte hetkegi vaikustelus, oli mingi, jah, palun. Ja siis sekundil ma sain aru, et ma tegelikult üldse ei taha, et ta pealt pakiks seda. Ja ma ei öelnud midagi. Nii et teie ei näe, mis lilled need on, Laura ei näe, mis lilled need on, kuni ta koju läheb. Ja ma pean paremaks saama oma sotsiaalse ärevusega. Teist aastat järjest ma ei ela kodus, kui Laural on sünnipäev. Eelmine aasta ma läksin ööseks sinna, et hommikul teda üles laulda. Ja see aasta ma seda ei teinud, nii ma tundsin, et see on minu kui suure õe kohus. Ta võiks selle brunchile kutsuda. Throwback, kui me käisime YouTube-idega siin samas Leoni kohvikus filmimas videot, kus me üritsime teenindajad olla. Ja me olime kostüümides. Roll the clip now. Jaa, endiselt top koht, kus me Lauraga brunchumas käime. Ja lisaks vlogimisel olen ma ka väga tõsiselt võtnud oma ettevalmistust pimedaks ajaks, sest mina ei kavatse oma elukvaliteeti talvel langetada ja meie eestlaste klassikalise talvemasendusega kaasa minna. Ja ma olen aru saanud, et väga oluline komponent selleks on nädalavahetusel päriselt ka oma kodust lahkumine. Tänase päeva teine peatus oli mu vanaisa juures, kus ma sain kasti teie õunu, sellepärast, et me tähistame Laura sünnipäeva perega homme ja mina olen nüüd tuntud kui pere pagar ja minult tellitakse kooke. Ma teen täna oma ikoonilist uut õunakooki, mida ma õppisin tegema ja vanaisa varustas mind korralikult toorainega, nii et väga hea. Mu korter näeb veits välja, nagu mingi väike laps oleks üritanud endale siin onni ehitada. Tegelikkuses on lihtsalt pesupäev. Mul on nädalavahetustega nagu huvitav suhe, täna on laupäev, on ju. Mul on alati dilemma, kas proovida üliaktiivselt nädalavahetus ära kasutada erinevate tegevustega, mis paneb alati hästi tundma, sest sa tegid palju asju ära, või puhata ja lebotada ja teha seda ainsat asja, mida ma tegelikult päriselt väga harva teen, mis on mitte millegi tegemine, lihtsalt chillimine. Ja see on alati dilemma minu peas, iga reede. Jah, ma leian ennast ihkamas nädalavahetuseti teha täpselt samu asju, mida ma tegelikult teen nädala sees, välja arutud töö siis võibolla. Ehk käia trennis, käia jalutamas, teha süüa, aga teha neid asju nii, et mul on aega. Nagu näiteks praegu. Ma olen olnud väikeses YouTube faasis ka praegu, nii et ma vist vaatan Alicia Marie uut vlogi. See on koristusvlog. Fuck. Yes. No nii, vahepeal on mitu tundi möödunud ja ma olen ikka põhimõtteliselt täpselt samas kohas. Ma tellisin endale õhtusööki, sest ma olen laisk ja ma veensin ennast, et ma väärin seda. Ma just hakkasin oma Kindlil uut raamatut lugema ja tellisin Yahoo pitsat. Kas näete? Sügisene laupäeva õhtune taste test, sest ma ei kee väljas nii, et kõik nädalavahetuse õhtud ma lihtsalt veedan kodus üksinda hängides ja see on ülimalt cozy. Oh my god! Easily kõige parem pitsa üldse. Ma olisin suvel omale selle e-lugeri, on ju? Ja ma reisi ajal olin täiega lugemise lainel. Lugesin Emily Henryt hästi palju, lugesin mingid õudukaid. Siis ma kukkusin natuke ära oma lugemise nagu teelt. Ja ma tahtsin midagi väga kerget, et rajale tagasi saada. Minul ja Annal ootab lugemislistis The Secret Society of Irregular Witches, mis peaks olema väga sügisene cozy lugemine. Aga ma tahan seda koos temaga lugeda, nii et ma ei ole seda alustanud, kuigi see on mul Kindlis olemas.
Ja nüüd ma ostsin endale The Pumpkin Spice Cafe, mis peaks ka sõige väga cozy read olema. Veits mingit romantikat vist, ma ei saanud täpselt aru, jah, no tähendab esimeste peatükide põhjal, jah, ma juba näen romantikat. Ja ma kunagi ei olnud väga suur ilukirjanduse lugeja, aga ma avastasin, et see on tegelikult väga lahe. Okay. Vaadates seda vlogi, ma saan aru, et ma olen reaalselt väike vana inimene, sellepärast, et miks kõlas minu jaoks reede õhtul kõige parema plaanina kodus üksinda koogi küpsetamine? Ma ei tea. Ma otsustasin septembrist uuesti karsklost proovida, õigemini mind ei ole tegelikult välja nagu sotsialiseeruma üldse kutsund ja noh, see tõttu ei ole ka alkohol eriti mind ahvatlenud. Ja ma korraks mõtlesin, kas ma peaks nagu muretsema, et ma olen liiga antisotsiaalseks muutumas, aga siis ma mõtlesin seal ikkagi kohe nagu ümber selleks, et see nii kaua, kuni mina olen rahul ja naudin, siis ma ei pea ennast pushima nädalavahetuseti, ma ei tea, välja minema näiteks. Aga noh, praegusel hetkel ma olen küll veits nagu mingi karupoeg talveunes, sest peale küpsetamist läksin ma reaalselt kell 10 magama ja olin järgmine hommik pühapäeval kell 7 hommikul üleval. Üldiselt juhtub väga harva seda, et ma olen üleval enne oma äratust. Eriti nädalavahetusel, kui siuke asi juhtub, see on minu jaoks nagu maast tasuta leitud 25 tund minu ööpäevas. Mul oli täna äratus kell 9 ja mul läks 7.30 tunni ära, sest ma läksin mingi 10 magama. Nii et naturaalselt pidin ma võtma sellest hetkest viimast. Minu lemmik YouTuber laadis uue video, nii et ilmselt me vaatame seda. Aga ma ei piirdunud ainult sellega, vaid ma tegin endale hommikusöögi voodis. Las ma tutvustan teile kohe me tänast menüüd. Me tegime vaeseid rüütleid, ehk ühte minu lapsepõlve lemmikut hommikusöögi. Väikene taste test. Jah. Kui siia mitte suhkrut peale panna, siis seda saab vabalt mingit soolaste toppingut väga süüa. Mul on minu tee. Omega, mul on minu raamat. Ma lugesin teile õhtul, ma juba sain nagu nii-öelda rööpa peale. Ma juba olen huvitatud, mis edasi juhtub ja see on väga hea märk. Enne mul on mingi pool tundi kuni kolmveerand tundi, et lihtsalt süüa vaadata seda videot ja elada oma parimat elu. No nii, minu pühapäevana hommikurühtiin on lõppenud, ma panin ennast riidesse, sest ma lähen täna juuksurisse. Ma otsusin, et ma tahan oma juukseid lühemaks lõigata. Ma käisin seal selle aasta vist mingi kevadel ja mul olid nagu mega pikad juuksid. Mul on tulema psühholoogiliselt veits kartsin nagu lühikest lõikust ja see juuksur tunnetas seda. Nii et ta kogu aeg oli mingi aga ära muretse, pikkus säilib, pikkus säilib. Ja siis ma tulin koju ja sain aru, et ma ei tahtnud tegelikult, et pikkus säiliks. Ja siis ma olen nüüd pool aastat hooguvat nüüd uuesti minna ja ma otsusin, et ma tahan. Ma ideaalis nagu tahaks, et nad oleksid kuskil siin, nagu te nende tagumiste juuste järgi nagu vaatate. Puhtalt praktiliselt võttes sellepärast, et nagu nii pikka juust on ikkagi suht ajakulukas hooldada, no lokkis juukseid nii kui nii on. Nii et lühemate juustega saaks nagu gramm kergem, ma loodan. Nii et pikk lugu lühikesena ma tahtsin sügiseks mingit muutust ja oma juuste maha lõikamine tundus täpselt see õige asi, mida ette võtta. Ja minu poolest võiks tegelikult seda, nagu mu eesmärk olekski seda kõige pikemat osa nagu julgelt lühemaks võtta, nagu isegi kuskile siia maale, et me need esitükid, neid võib ka ikkagi nagu trimmida. Mu mõte on lihtsalt see, et need mulle siia kukla peale ulatuksid, kui ma seda slickback hunni kannan. Aga saab ikkagi võtta veel. 30 cm umbes. Jah. Minu jaoks oli selles lõikuses midagi väga sümboolset, sest ma tundsin ennast peale seda nii palju värskemana ja ma osalt öeldes saan natuke nüüd aru ka neist, kes otsustavad esimest korda lühema soengu omale lõigata ja siis sul hakkab see nii meeldima, et sa tahaksid kohe veel lühemaks seda lõigata. Nii et andke teada, mis te arvate? Kas mul on praegu juustaga natukene sõike awkward pikkus ja ma peaksin need veel lühemaks lõikama, mille vastu mul ei ole midagi? Või ma peaksin need jätma ikkagi praegu niimoodi? Jään teie arvamusi ootama. Igal juhul meie liigume nüüd edasi esmaspäeva hommikusse, mis algas mul kohe 7. Hommikul minu tavapärase rutiiniga. Kui ma õhtu enne ei viitsi koristada, siis ma proovin kohe hommikul köögi nagu enam-vähem korda teha, enne kui ma hakkan süüa tegema. Plus siis ma kirjutan oma journalisse, päevikusse mediteerin ja siis söön veel enne trenni minekut.
hommikut. Niin, minu supplements. Kell on praegu 7:30 ja 8:30 ma kohtun Kristiina My Fitnessis Sammiga, Hanna ja Sammiga, sest me filmime uut kuulsusega trennis osa, mis peaks juba siis üleval olema ja Sammile sobis ainult väga vara hommik, mis muidu mind ei häiri, sest ma käin ise täpselt umbes sellel ajal trennis. Aga mul kogu aeg läheb meelest, et kui ma nagu lähen filmima, et siis mul on vaja rohkem asju, mida valmis panna, natuke ennast rohkem valmis panna, mingid spets asjad kaasa võtta. Nii et lähme natuke graafikust maas. Ma nüüd pean sööma hakkama. Let's go! Milline hektiline hommik, ilusat uut nädala algust. See on nii mina, ma saadan kõigile sõnumid, et ma jään hiljaks, ma teavitan kõiki suure suuga, et ma jään hiljaks ja siis ma jõuan 8 minutit varem. See on definitsioon minust. No nii on aeg selle vlogi ebaõnnestunud klipiks. Mul on nii kahju sellepärast, et me muljetasime Sammiga peale meie filmimist. Ja ma mäletan, et ta ütles muu seas, et tal on nagu mingid projekte, ahjus, et me peaksime elevil olema. Aga nagu, meil tutub nii fucking lõbus. Nagu vaadake, kuidas me itsitame. Siin on mingi winking toimumas. Nagu, kes teab, millest me seal klipis rääkisime? Ma vaevu ise mäletan. Ja see, miks see failis on see, et see heli ei töödanud. See mikrofon ei töödanud isegi mitte natukene. Nii et te võite alla kommenteerida, mis te arvate, millest me veel võisime rääkida. No nii on filmimine tehtud. Mis see kell meil on? 9:24. No, selle vlogi roolia seisnes sellest, et ma tahtsin inimestele teha oma harjumustest video ja siis ma muidugi ei täitnud nädala vaatsel ühtiga oma harjumust. Nii, sama. Et, kas... Saad aru, ma tegin endale lubaduse, et üks päev nädalas ma võin nagu mitte journalida või nagu mitte teha oma hingamisharjutusi. Mida ma terve nädala vaatsel tegin? Ma olin mitte neid asja. Ma olin mingi... Uuel nädal on uuesti. Sama, mul oli täpselt sama. Ja kõik oli tal ja nüüd, vaadake mind, silma alusad. Täiesti, väsinud, me oleme kurnatud. Me just rääkisime, vähemalt, et me lähme. Ai, me ei saa numbrimärke. Ma ootsin, siin on 444 tulemas. Vähemalt auto numbriga 444 sõidab meie poole, nii et mis see tähendab? See tähendab, et me oleme õigel teel. Super, me oleme õigel teel, Anna. Everything is going according to plan. Et me ei peagi oma harjumusi täitma. Ja see on 555. Ma olen nii palju neid nüüd näinud, kus juures. Ja yeah, the angels are with us. Sellel noodil lõpetame selle nädala alguse klippi, sest et liiga palju on teha ja liiga vähe aega on seda teha. Õues on ikka tänik talve ilm. Nagu te kuulsite, siis me saime filmimise tehtud. Ma otsustasin oma trenni täna ikkagi mitte teha, sest mul tuli meelde. Homme on Maria X My Fitness eritrenn, mis on seekord Studio X, mis on väga intensiivne kogu keha trenn. Ja ma otsusin täna jätta trenni ära, et ma ei koormaks üle ennast. Aga ma ikka valetama, mul on... Kas sa trennis ei pidanud olema? Kas sa olid ka trenni ära? Ei! Ma just rääkisin, et ma ei teinud trenni, sest mul on Studio X homme. Ja ei tea, mis see tähendab. See on minu eritrenn My Fitnessiga homme, nii et täna on puhkepäev, aga sina pidid trenni minema, Sam. Ma tegingi natuke, kes ma sain aru, ma olen kell 11 Raplas olema. Ma nägin küll, et sa tegid ühe ringi ühte harjutust. Ma tegin 3 korda seda harjutust. Nägemist! Me võiks teha nii, et OOTD ehk tänase päeva riietus asemel me näitame kõik oma tänase päeva lõunaid või õhtusööke. Sest toit on nagu inspiratsioon, mida ma arvast vajan ka. Teistest. Väga maitsev. Õnneks ma sain eilselt Laura sünnipäevalt oma enda tehtud kooki kaasa. Ja see peab mind tänasest päevast läbi tõmbama. Mul on tulnud see nädalavahetus, ma sain nii palju rämpsu ka. Wow. Ma olen küll hea koogi teinud. Mm-hmm.
Kas siia smuutisse sobib proteiinipulber sisse? Ei. Kas ma panen seda ikkagi kalle poole? Jaa. Et koostisosad annavad väga smuuti, aga proteiinipulber annab nagu shake. Kui te tunnetate selle nüansi erinevust, siis te olete minu inimesed. Kell hakkab 4 saama, mis tähendab, et on aeg panna prillid ette, sellepärast, et ma olen nüüdseks nii pikalt arvutite taga olnud, et neid on vaja. Ja ma just vaatasin need prille, ma sain aru, et need on nii mustad, et need peavad tegema mu nägemist halvemaks kui paremaks, nii et tundub, et peame ilma nendeta täna päeva lõpuni üle elama. Täna on 1. oktoober ja muidugi on minu korteris cozy vibe juba olemas. Cozy puder, cozy book, cozy apple cinnamon küünal. Ma vahepeal lõpetasin suurte lõhnaküünald ostmist, sest see oli nii kallis ja ma ostsin neid väiksemaid. Ja siis eile ma keivisin ja ma olin nagu okei, ma treatin ennast ühega. Ja see oli parim ost mu terve elu jooksul vist. Sa teed, et sa oled raamatuga heale järjele saanud, kui sa loed seda süües. Ja üks hea asi selle kindli puhul, kust siis mina loen, ongi see, et saad teda niimoodi vaata panna ja lihtsalt lugeda, mida sa raamatuga kunagi ei saaks, nii et see on suht aga. Head isu, kui te praegu midagi ei söö, siis too bad. Aga mulle head isu. Vaatame, mitu kraadi on. Vaatame uvi pärast, mitu kraadi on, sest väga talvine tunne oli praegu. Praegu on 5 kraadi. Me oleme ametlikult talve poole teel. Oh, sõbrad, aga vähemalt me elasime esmaspäeva üle, sest käes on teisipäev ja vahel sul on vaja lihtsalt elada üle esmaspäev. Ma lähen täna Anna juurde tööle. Meil on meie igakuine suur meeting. Need sellisteks päevadeks, aga lihtsalt igakord, kui mul on vaja, keegi lihtsalt lööks mulle vastu nägu. Mul on uus rituaal ja ma räägin teile sellest. Aitäh For Me, et te seda videot sponsoreerite. For Me on siis vitamiini, mineraalide ja kofeiiniga rikastatud jook. Näete, neil on isegi pudeli peal kirjas Positive Energy. Tegelikult kui väga aus olla, siis mulle täiega meeldib, et nende brändi nagu üks suurtest tausta eesmärkidest ongi panna inimesi mõtlema, mis nende mojot või vibe või mulle meeldib see sõna mojo, see on neil nagu ägedalt välja tabatud. Mis sinu mojot nagu boostib? Ja kui nädalavahetusel on meil kõigil aega, et ennast välja puhata ja kirjutada päevikusse ja teha kõike, siis nädala sees on tempo peal, okei? Elu sõidab vahele. Ja nendel päevadel tõmbab For Me mind nii sirgeks, et te ei kujutata, aga minu lemmik on see virsiku vanilje maitseline, see, mis mul siin ka on. Minu mojo viimasel ajal on olnud siuke nii ja naa. Mul hakkavad mingi 5 päeva pärast päevad, ehk see tähendab, et natukene hektilisem aeg on kui muidu on. Ma päevade ajal kofeiini üritan väga vähe tarbida, aga enne seda on kõik lubatud. Ja minu jaoks võib olla need... Vanaisa helistab mulle. Tšau vanaisa, ma helistan sulle mõne minuti pärast kohe tagasi. Ma istun just autosse. Mu vanaisa on minu parim sõber, ma ei tea, kuidas teil. Mis ma hakkasin ütlema? Et minu jaoks need arginädala algused on tihti nagu need kõige raskemad, sellepärast, et seda infot ja koostus on alati nii palju, mul läheb nagu mingi üks päev, et rütmi saada. Ja tavaliselt just siis aitab For Me mind hädast välja. Nii, aga nüüd on aeg mu vanaisale tagasi helistada, Anna juurde sõita. Mul on isegi vana hea keskpäeva snäki, jõudsin kaasa pakkida omale. Nii, kuuleme, mis see vanaisa siis räägib. Jaa, kas kuuled mind? Nii. Okei. Vanaisal on nagu see mingi kättelefon, mis tegelikult on nagu fine, aga lihtsalt pool ajast. Ma ei tea, kas ta räägib mööda sealt mikrofonist või nagu
Ma pean laskma talle seda klippi, et ta saab aru, kui halvasti ma teda kuulen. Ja siis, kui ma veel räägin hands-free'ga mõnikord, siis on see, et nagu mina karjun, tema ei kuule mind ja siis tema karjub teisest oru otsast, aga mina ei kuule teda ja see on meil nagu reaalne inside joke peres lihtsalt. Ja, aitäh veel kord for me, et minu vlogge toetate, minu mojo toetate, minge tšekake nende Instagrami ja kus juures need just tulid MyFitnessisse ka, nii et vahel ma olen ka nagu vahetult enne trenni endale sealt selle ostnud. Nii et see on vahva, kui kaks sponsorit oma vahel nagu ka veel koostööd teevad. Nii, kuidas on teie mojo täna? Minu mojo on täna poole peal, mitte täis. Poole peal ära muretse, Anna, mul on sulle ravim. Thank you. Nüüd on kohe kui jood ja võta longs, siis Anna mojo on siin poole peal ja vuuu, kohe tõuseb ülesse ja võtta. Anna? Aga tal pole vaja vist. Tal on mojo väga kõrgel, mulle tundub. No nii. On teil mojo väga kõrgel? No nii, me elasime esimesed 2 tundi koosolekut üle. No mojo on tõesti otsas, nii et on aeg teile lõunat. Lõunasöök on jõudnud kohale. Väikene lõunasööki haul mina siis alustan. Reval kafees tellisime. Siinki justu pannkoongit, minu lemmikasi, mida sealt süüa. Siis me tellisime tervise shotte, 3 tükkelit, mingi 3 euri. Sellepärast, et me kuulsime, et väga paljud inimesed on haigeks jäänud, nii et me teeme need kindlasti. Ja siis mina tellisin oma lemmikmagustoitu Reval kafeest, milleks on nende roosa pulgakook. Roosa? Jaa. Honest. See on mu lemmik. Ma tellisin täpselt samad painkoogid salatikesega. Ma tellisin cookie. Good cookie, very good. Head isu armas sõber. Head isu armas sõber sulvegi. Ja sina sõber lähed ka siit midagi. Teine sõber ei saa. Mingi palun. Palun, ma pole 2 aastat lisand. Peale koosolekut läksime me minu ja MyFitnessi eritrenni studio X-i, mis oli trenni poolest sama raske, kui ma arvasin, aga palju nauditavam ja ägedam, kui ma oleksin osanud oodata. Ma reaalselt kaalun selle konkreetse trenni oma rutiini lisamist. Andke teate, kas te tahaksite siin vlogides ka rohkem trenni sisu näha. Ma tegelikult teistel platformidel teen seda päris palju, nii et andke teate, kas trenni sisu on ka vlogides tere tulnud. Ma teeksin seda suurima hea meelega, mul oli teiega väga tore selle nädalal ja näeme teiega jälle juba umbes 20 minutit vähem kui nädala pärast.